No yuav npaj kwv pom xeeb mus zais no na, nej sawv daws los kuv saib na, soj qab saib. Tus ntoo qaub nqig no na. Cov xyoob pem no cov yuav pav fwm xab yuav kwv no na. Ntawm kub kawg tam sim no. Cov nej mus saib lub tsheb yuav hais. Cov no ib hom yuav mus kwv no ne. Tiam sis rho tsheb hais ib nyuag chim rau mam rov rhu tib neeg kwv. Coj nej mus saib lub tsheb yuav hais na. Txog ntua lub tsheb yuav hais ntawd na. Nyob pem saum no. Rho tsheb no hais. Kub dhau. Tsheb ntau kawg ne cov phooj ywg. Rho no hais na cov phooj ywg. Ob tug no ob tug chij kuas nkawd tias nkawd paub tias yeej muaj ib tug neeg xiam no. Nej npaj siab saib tau. Tam sim no kuv coj nqa tawm ntawm no na. Kuv sawv kev tam sim no, nej soj qab saib tau. tu siab kawg tsoom phooj ywg. Tus tswv ntawm no yog tus muab mom twb teeb ntawm no ne. Tu siab kawg, hais nkaus mus xav kuv mus xav ntes xwb na. Tau no tau taub hau, tau tau kuv tais thov txim ne, tau tau kuv tais. Kwv tag npaum no yog Npau Xeeb. Tus no tus ntoo khaub ib tug. Nej npaj siab saib tau tam sim no kuv coj nqa tawm ntawm no na. Kuv sawv kiv tam sim no, nej soj qab saib tau. Tu siab kawg tsoom phooj ywg. Tus tswv ntawm no yog tus muab mom twb teeb ntawm no ne. Tu siab kawg, hais nkaus mus xav kuv mus xav ntes xwb na. Tau no tus taub hau. Ntov tau kuv taw, thov txim ne, ntov tau kuv taw. Npau Xeeb. Tus no tus ntoo khaub ig twg. Nyob nyob tsuv na. Tsuv nkuv tau, tsuv tau tsuv tau na. Nej lwm koj ntxeev ntxeev los, ntxeev ntxeev koj khi kom tsuas rov qab tau xeem ntau. Lub sab kib tam sim no. Tib neeg coob kawg na. Mus pem pleb kib mus mas me pem a. Nrog peb tu siab kawg cov phooj ywg. Sab ntuj neb cia rau hab os. Nyob zoo, los tu peb tu siab thiab cov phooj ywg. Tu siab kawg os, neeg coob kawg thiab na. Nrog peb tu siab kawg cov phooj ywg, tsis muaj yam twg yuav piv tau, tab sis ua tib neeg nyob txawm li cas ib tug yeej tuag, yeej khiav tsis dhau txoj kev tuag yog cov phooj ywg. Tu siab kawg tib neeg no. Ua cas peb tib neeg ho tsis txawj zoo tej me kab me ntsaum ho zoo tej me nag me noog. Coob kawg thiab na tib neeg. Kwv tug ntoo no, ntoo qhov kev no mus ntej, peb coj tus pog xeeb txoj hauv kev na. Peb cov ntseeg, yog leej twg yog cov ntseeg Yexus thiab no, nej yeej yuav paub, tiam sis yog tias leej twg tsis tau ntseeg no, saib ntawm no, nej mam paub nawb. Soj qab saib os cov phooj ywg. Hnyav kawg thiab na. Txog siav kawg na cov phooj ywg. Tuag tuag. Txog siav kawg. Lub caij no lub caij Hmoob tab tom tseb ib kawm zog zog. Txog siav kawg. Cov mus ko taw txog siav rau cov kwv thiab. Muab pem thiab. Txog siav kawg. Ua. Muab pem pom. Mus lawm ib phaaj mas, mus lawm ib phaaj mas. Yog txwj los yog cawb, tau sim hab. Lawv tau tais ciav tuaj hauv lawm. Tuaj paag ntau ntau es yog twb tau paag mas. Npuam li hais tuaj xyaa sub mas dej. Npawg Tswb hais tau txog nws tau ib thoob nws laus hab. Hais tau thoob los sub mas. Puas muaj tsav los tsav tau. Tus hluas txog no na, tus hluas. Tus hluas, tuaj sab nav ua. Tuaj sab nav. Tuaj nqa tus hluas, nqa tus xyoob. Nqa hluas, thov xyoob, thov xyoob. Mej hauv xeem nqus rab tiag, tim no tuaj ne tsaws, tuaj teb tim no mas. Yog mas tab nqa tus xyoob tshuaj mas. Mas tso tus tus. Tso ob sab, mej sab saum no ob sab yog. Mas tso. Mas tso sab no mas. Saib yuav kuv li cas. Tau lawm, ib yam lawm. Dhau lawm, yog koj saib tus nab mus me dhau lawm mas. Saib tus nab mus me dhau rab tom no. Dhau tom no lawm. Saib tus nab mus no dhau lawm. Saib tus nab mus tej tsis tau tau. Puab ntsaa koj zam tseg tus ntsaa tawm hab. Tau los, tau los. Hnub ib koj tsis muaj txiv nyob kuv sab, cas hnub no koj ua rau kuv tseg, kuv yuav mus koj.